Noksi hai motha cha wngdi hinwi sakha hwnkhe buini dopha khe rwngo, chini dopha khe rwngya wngo. A samungno bebohar khaiya. Onek borok ta yang ya yang boni samung emon kam kaj simi se naiyo tobo dophano hamjakma kwrwi. Ma sanai khe tai waisa haino hai agi lainaini kokno je hokang balnairokni kokno khoroksa khoroknwi phaikha hwnkhe bo o ko naimwthang bedekrok bai malaiwi romri laiwi along nok rogo chobri o irai khairi o. Tinini simik norok jotto, jotto Tiprasa wngthu, jotto bukung bara wngthu, ang norok thani obono no sanani muchungo. Tangkhe mo hai rok o tomung rok chini jodi bwkhani theke chwng norya, chwng jodi soino omo hai tomung norya hwnkhe nini hokang balnai bo nwng bai baksa tong manglak. Chini hokang balnai rokno nwng charimung kharimung nwng chubamung riya hwnkhe borok bo phan maya, jotono phan maya. Chwng chubachu bahai khe rinai naidi jotto jaga no tongo. Nini Nagaland, Manipur, Meghalaya, Khasi, jotto jaga o no mo hai tongo, janija dophani hokang balnai. Kintu janija dopha bai no kwbalwi gwdalwi tong mano. Chini hinkhe kubulwi gwdalwi tongmaya tamo? Chini borok rok ohongkar, lubi, rang lub, khoroksa swk borok bai phano, khoroksa swk uko bola rok bai phano rang yapharjak hwnkhe rom ridi, nokni hokang balnai rok phai himbla, nuk himbla, yango rang thum pai himbla, amtwi rok sakha hwnkhe tep sakai omtwi jaga tongo chao hwnwi jaga thikana rok sawi, tongthai jaga rok sawi yakwi rom rio. Hwnkhe mono no kok ang tini dukho nangwi sao, tini nini traffic simi ya. Police nini ko forest fire service tangkha mo kaisa Biswajit, Biswajit da tamo Biswajit Debbarma tamo jani bobo butharjakha khoroksa. Mo hai kwbangma borok kotor kotor SDM, agi SDM butharjaknai Sukram Debbarma butharjakha. Boni bwskango oko cherok kwnwi Linton bai wngko o mandaio borok bo bui butharjak pha. Tamoni karonwi chini dopha phan kwrwi wng. Shillong Meghalaya o Khasia rok bwswk borok kom, borok kom no nai bwswk phan tong. Tangwi bongni dopha thansa tongnani rwngo. Chini dopha khe thansa tongnani rwngya. Chini dopha khe adlang chadlang adal chadal. Chwng nwng bai tongtwtwi no buini dopha bai bisi milijak. Ang abono norok thani koyo tei kwcharo. Naidi, chini hokang balai bo nwng bai baksa, chwng bai baksa tongnani muchungjago. Ang hamjaktwino norok bo hamjaknani swrwngdi, phaito tongtho. Jotoni bising bwsang tongtho, dorkar nangkha khe bachalaina kwlai khe, rwlaina kwlai khe jotono bachalainai, rwlainai, jotono rwlainai. Bo khai hokang saichung bini nogo nukhung charina bagwi je bo khe bolong hokang balwi bo khai wngwi tongwi tongwi khe buini nogo nok huk yakarwi. Abo norok chajago de? Tabuk norok chini karonwi no, abo chini tongmungni karonwi no to borok buini phatar hao ma tongbai ble. Tei jara hokang balwi tongnai rokno bo norok takhuk rokno je bukung barani samungno tangwi tongnai. Norokno bo ang mo hai khe bwkha bai hambai tei hamjagwi ang to omo hai kogo onekta kok bujinai tongo. Thaisa sama baino 100ta kokno buji manai norok rok kha khlaio. Ang norokno hamjaktwino joto Tiprasa, joto dopha rokbo hamjaknai oboisoi. Ang kha khlaio Tiprasa rok, joto Tiprasa rok thansani mari, thansani yapaino twiwi choli laidi. Emon din phainai chini bagwi emon sal phai tongo tabuk. Chwng o salo buini dophani bwskango o takhuk phaikhe de ano bansiri ni pa nini takhuk nono nuhur tongkha bo bansiri manglak. A din jottoni sago gothokyani karonwi se chwng kha siya. Chwng buini dopha Shillongni borok rokno kha siya, kha siya hino, kha bo belai khe se sijak. Chwng se kha siya. Chwng se thansa wngna rwngya. Chini tamo rang puisa lub. O bui bai khoroksa khoroksa o naimwthang borok bai bola, ang to borokno bola hwno naimwthang rokno. Bola rok bai rang beduk jak hwnkhe no omtwi jaga tongo, omtwi jaga thuo, ahai chao, irai chao. Phaibai de norok bo je phataro, phatar ha rogo tongwi tongo hwnwi jara hokang balwi tongnai rokbo. Para para wngwi habwi thuwi samung twimung khai chai tongni yango no. Tamoni bagwi rang puisa kunu jaga phano kebono logi ri manglak. Logi rinai le nini dophano rinai logi. Thwiphuru balwi soknai le buini dopha le nono balwi sokya. Kwthwi kwlaijak hwnkhe du du usto ari se kwlang mwnai kwthwino, kwthwi deharno phano. Nini dopha le khochai phano, o mang kwthwino phano wngthu tamo khlai man maya nainai. Tini bwswk dukho nangmani bisoi abo o kokrok tei kaisa kok Tripura hasteni jara wngkono chalok tongnai, hasteno Tripura hakpangno chalok tongnai rok, norok bo o kamo jodi soibo khai ain ni montri ba bini Indian Penal Code ni madhyome je ain ni mutabik kaisa prosason ebong on duty ni time bo jara o bekti no je bo hai khe humki dumki rimani tei boni yagulo dophani twiwi wngkok khlaiwi crime kok samani, aborok twi bono harassment arrest khlainani bagwi norok chaitukdi. Jodi norok sawi rikha khe joto Tiprasa kha nangwi bachawi ain ni montri ni bwskango phano thangwi gori lainai. Omo hai khe siring sorok khe tongkhai wnglak. Nogo khoroksa borokni YouTube naio, mobile naio, mobile naiwi bisna gerok tongma bai wngya. Tobe tei kaisa kok, dophani hokang balnairok, norokno bo koiyo bwkha baino. Haphaidi, tongphaidi, janija nogo tongdi, janija nogo tongwi samung tangdi. Oboisoi manwi khwnwi nahanani, bangkhanani, misrung bwtwi bangkhana kwlai phuru bangkhalainai. Kok kwrwi. Ang tobo joto bukung barani bagwino o kok sao, jotoni bukung barani logen tongo. Chwngkhai dormo bai, eri mwtai manphu, irai manphu, ahai manphu hwnwi a chokoro norok katakudi kok saman ta sari. Katakudi sama slai mo hai kogo thangwi norok kok khlai di, logi rwi di. O buini mobile ni YouTube ni mwtai manphu, ahai manphu hwnwi a video no nana harwi video khlaima slai. Aro thangwi present no bachai lai di, o dongor TV bacha twi, wngko bacha twi khlaiwi. Tini David Murasing saichung bo tamoni bagwi bo saichung no Tiprasa. Ei, just abo wngko simi gya mo ekdom klaisa laite sakai no chwng siniwo. Dopha sabo. David Murasing saichung dang khana o hao. Norok hin manano, nwng lasa hwnwi ano phano hin manano. Ang je oro je tongwi, ang je ani ori kwchak chumui ang omo hai kokno siri se semiya o bwkhani kokno, tobe bwkhao thwi hor gwnang ba ang norokno mo hai khe ma sao. Tangwi ri kwchak chumani chwng o je chini o bostro, bes bostro namani karon chwng alka level twiwi dophani bagwi samung tango. Oboni kok bara to tei sanani muchungya, tobe bwkhao kubui kubuino chwng kaisani buma buphani bwsa hwnkha khai, chwng o hani bwsa hwnkha khai chwng oboise kha thansa wngnai, jotono no lamsoknai. Nini hokang balai kosto manwi tongmani no bwkhao bujina nangnai jotono. Abono chwng bujiwino samungno joto kisu wngkhuna nangnai. Norokno amswk kok sawino bara ang tai saliya. Jotono ayuk logwi tongdi, Tiprasa bukung bara thansa wngwi tongdi. Jotono no hambai. Jai Shri Mahakal.